Tēnā koutou katoa, ko Pere Wihongi tōku ingoa, he uri au nō Te Tai Tokerau, ā, ko te mea e kaingākau ana ki ahau ko te waiata me te ao puoro. Piki o tuku rere runga rā ki te pae o o moemoeā. I tīmata au ki te waiata i te wā i puta au i te kōpū o tōku māmā, well, e ai ki a ia, engari mai te wā e pakupaku noa iho ana au, ā, i ia te wā ka waiata i ngā wāhi katoa i te wharepaku, i, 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 i te, i te rūma ako. Mawhiti mai ko te rā ka ao ka awatea. E rā, tēnei kua hurua. He rōpū waiata tōku. I tērā tau i whakatūngia au i tētahi pakipūmeka, ā, nōku te karanga i tono ki ngā tauira Māori puta noa i Tāmaki Makaurau nei, ā, ngā mea e ngākaunui ana ki te waiata. Ko te ingoa o te rōpū nei, ko Te Mōpū. Ehara i te mea i wānanga tahi mātou mō tētahi ingoa, engari nā tētahi i whiua i te ingoa Te Mōpū. Tēnā e te iwi kuhu mai ki roto i tōku whare, ko tā mātou i tēnei rūma, He waiata katahi ka whakairinga ki runga i te ipurangi. Ināianei, 11 pea ngā tauira. Mēnā kei te pīrangi te iwi ki te mātaki i ēnei waiata, me haere ki runga i te ipurangi, Tuhia te ingoa Te Mōpū ki runga i te YouTube, mā reira pea e kitea i tētahi o ō mātou waiata. Tamaki Motokarau, Tamaki Makaurau, Tamaki Herenga Waka, Tamaki Motoka.